الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Añár muúntu zedún házer asó de báiyain ól asó, ar zedún awaz fúnodde maa bóinain ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar báiyain ól, murubbi ól, fordanocin maa bóinain ól, hálot añárar gún din bodin hóraf ói zargói. Añárar bútore ezonore ezone dei no fari de iín bicí ói zargói. Añárar maiyafuain ókkol fordar baáre bicí ói zargói. Añárar hoicca hoicca fuain ókkol oinno oinno koumor de asé adot, akhlak, hítarar fecon bicí bicí ektiyar gorér, dinottú bicí bicí dur ói zargói. Añárar egana ucúle taalluk hom ói zargói. Maa bafor hédmot bicí hom ói zargói. Fuain cáin de maa bafor hotá mane de iín homi zargói. Obosta endilla kella óiye añáráttu, añárar uore ettór biyaram kella ai foóñicce gái. Añára kella etó lamba muddot duk fair. Iín añáráttu beggúnottú kéyal goron sá. Koumor ulama ókkol, koumor de asé ustad ókkol, muallimin ókkol, mosjidor imam ókkol, koumor muslihin, salihin, iín beggúnottún bafon sá. Ó báiyain, añáttu lagedde, añára Allattú dur ói giyé gói. Allar dinottún de asé añára duré zargói. Añárar iman komzur ói giyé gói. Añára Allar Kuran loiyaré amol hom gorír. Allar nobir torika loiyaré añára amol hom gorír. Añárar bútore lagai diya di bicí ói giyé gói. Añárar bútore gibot bicí ói giyé gói. Añárar bútore hásot bicí ói giyé gói. Añára hon zagar maze gile, keén goille Allaye añárar dua kobul goríbo? Añára Allar rahámot keéne faiyum? Allar ehsáni keéne faiyum? Yián añára kéyal no gorír fán lager. Tóile báiyain, añí onoráre ekkán nosíha gorír. Saiyó, nosíhat goríyaré gail diba. Añí onoráre lilla wa filla nosíha gorír de báiyain, añí uggúa koumor fua háisiyote. Añáttu ekkán hók asé, añár koumoré añí ekkán nosíha gorón. Kiyá? Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, "Ad-dinu nasiha." Añárar dinor darmodar óilde nosíhator uore. Añára manúicoré thík goríyum de, manúic ókkole sóiyi rastar uore aibó de, nosíha loiyaré. Hétolla Allaye Kuranor maze hoiyé, "Wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr." Manúic ókkolottún hók hotá iínor nosíha gorá foribó, soboror nosíha gorá foribó. Toi añí onoráre ekkán aziya nosíha gorír de, ó báiyain, añára fuqara, añára masakin, añára Allar torof muhtáj, Allar rahámot torof muhtáj. Añára beggúne Allar torof ruju ói. Zodi añára Allar torof ruju ói de óile, añárar ekkán, ekkán, ekkán bura akhlak iín beggún zori zaibó gói. Añára nomás forir de óile añárar bura akhlak zaibó gói. Nomásor zoriya manúic buraittú basi fare. Tóile báiyain, añára zettór maze Allar uzu muhtáj, Allar ehsánor, Allar rahámotor muhtáj, tóile añára beggúne Allar uzu ruju ói. Añára hás gorí raitiya ahéri woktór maze uçíyaré Allar hañsé dua gorí. Fuañre fuañre bura akhlak asé de iínoré eri di, misá hotá eri di, hásot eri di, gibot eri di, ducmona ducmoni eri diyaré Allar hañsé hañdi. Añárar nizor hálotoré cúbida goríbolla, koumor hálotoré cúbida goríbolla, añárar hoicca hoicca maiyafuain morotfuain iínor hálotor Allaye cúbida gorí dibolla, Allaye añárar zedún zorurot asé fura gorí dibolla, zedún muckila asé iínoré hól gorí dibolla, Allaye añárar hókukoré loi dibolla buli añára Allar hañsé dua gorí, Allaye añáráre híin loi dibo. Loi dibo mani Allaye asmanottú lamiyaré loi dibo de no, añárar bútore héen mukhlisin rijal ókkol Allaye toiyar gorí dibo. Añára duniyair kuna kuna goríle yó héndilla manúic no faiyum, zodi Allaye toiyar gorí no de óile. Allaye Kuranor maze hoiyé, "Ya ayyuhan nas, antumul fuqara'u ilallah, wallahu huwal ganiyyul hamid." Tóile báiyain, añára beggún fuqara, Allar rahámotor uzu añára muhtáj, Allar ehsánor uzu muhtáj. Allaye zodi rahámotor nozor diyaré añárar uzu saá de óile, añárar beggún muckila hól ói zaibó gói. Allaye Kuranor maze hoiyé báiyain, Allah tabaraka wa taalaye añáráre foida goijjé, Allar átor maze añárar sóhi solonor hédayotor rasta Allar átor maze Allaye toufik dile añára sóhi rastar uore soli fariyum diya. Añárar hána fina beggún Allar átor maze. Añáráttu biyaram óiye de óile Allaye cífa goríbo de. Añárar háyat mout Allar átor maze. Añárar izzot beizzot Allar átor maze. Añáráre ador goríbo maincé, folnai goríbo no goríbo, iín beggún Allah tabaraka wa taalar átor maze. Hétolla, ó báiyain, Allaye hoiyé de hotár uore amol goró. Allaye hoódde, "Alladhi khalaqani fahuwa yahdin, walladhi huwa yut'imuni wa yasqin, wa idha maridtu fahuwa yashfin, walladhi yumituni thumma yuhyin, walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmaddin." Ó báiyain, ó murubbi ókkol, ó cabab ókkol, ó hoicca morotfuain, maiyafuain ókkol, onorá eén no buijjó de, e duniya yián táke de zaga no, duniya yián abodi no, hámaha añáráttu Allar hañsé zagói foribó. Allaye hoiyé, "ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون." Tuáñra duniyair mazé zeén goríba goró, hámaha añí Allar hañsé aá foribó. Héttomma tuáñra zeén goijjó no goró duniyair mazé hín beggún tuáñra dekíba. Híinor azab héttomma ze háiba diri. Ó báiyain, añára ki gorí? Allar uzu ruju ói. Añára héttomma ze Allar uzu ruju óiyum, Allaye añárar zedún muckilat asé, hín beggún hól gorí dibó. Akhlak sóiyi gorí dibó, nizor nofsóre sóiyi gorí dibó, nizor fuainsáin sóiyi gorí dibó, nizor de asé, rizikore Allaye barái dibó, nizore ador goré de, muhábbot goré de manúic ókkol Allaye bicí toiyar gorí dibó. Ó báiyain, duniyair doroza baijjonottún aró nizor fuainsáindore thík goró, nize thík ó, Allar torof ruju ó, Allar hañsé, Allar hañsé ratiya, ó báiyain, raitor ahéri hissár mazé uçí uçíyore Allattú mago, hé tunor mazé Allah tabaraka wa taalaye hát asmanor mazé aiyóre nizor bondare dhak de, ó añár bonda ókkol, hattú zorurot óiye, hattú biyaram óiye, hattú hajot óiye, honnó guná maf sór, añí maf gorí dibolla, ín beggún fura gorí dibolla aiccí diya. E tunor mazé báiyain, añárattún hámaha eén uggúa dhái tákon sá, nizolla óti nizor koumolla dua goré de uçíyore. Fura duniyair mazé añára ehón inticár ói giyé goi. Zeçé zeçé así, héçe héçe añára ratiya uçíyore Allattú magi. Allattú magiyum de héçe, Allaye de asé, añáráre halot, añáráre halot cúida gorí dibolla, añárar koumor ziín lidar ókkol asé, taráre Allaye bála ham goríbolla toufik dibolla, añárar cobab ókkolore Allaye hedayet goríbolla, maiyafuain morotfuain beggúnore din motabek salaibolla Allattú dua yó goró. Zettót mazé añára nomazore sibi dóriyum, añára dua goríyum bicí bicí, Allah tabaraka wa taala añárar halotore thík gorí dibó. Yar baade ar halotore thík goríbo de kessú nái. Bout maincé eén hoó, añára Allar uzu ruju óito añáráre hoór. Duniyair mazé eto kafer ókkol asé, kafer decór mazé tará cántir mazé no né. Ó báiyain, tará cántir no, tará ocántir mazé. Cánti hoçé? Islamor mazé. Cánti hoçé? Allaye ze din loiyaré razi óiye hé dinor mazé. Allaye hoiyé de, "إن الدين عند الله الإسلام." Allar mahbub din óilde Islam. Allaye añáráre, añárar honó kucíc sára Allaye, Allar ehsán óile añáráre musolman banaiye. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Hétolla báiyain, añára daiman Allar torof ruju ói, Allattú magi, Allar torof ruju ói de héndilla manúic ókkol toiyar gorí, héndilla de asé, hoicca hoicca fuain ókkol toiyar gorí, héndilla forinna fuain ókkol toiyar gorí, Allattú magi, Allah tabaraka wa taalaye hámaha dibo hoiyé, hámaha dibo. Allaye hoiyé de Kuranor mazé, "قال ربكم ادعوني أستجب لكم." Ó añár bonda ókkol, tuáñra añí Allattú mago, añí Allattú mago, tuáñrar duare kobul goríyum. "إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين." Ze maincé Allar ebadotottún dure táke, Allar ebadotottún dure táke, Allar ebadot no goré, héndilla manúic, ínolla buli jahannam, ínolla buli duniyair mazé yó azab, ahérator mazé yó azab. Duniyair mazé kessú de asé, tará rondon dekíleyó, lekin tará azabor mazé, ocántir mazé, tará ocántir mazé, musolman hoddin gorib óileyó, tarár bútore din tákile, tará cántir mazé. Ó báiyain, Allar torof ruju goró. Allah tabaraka wa taalar átor mazé beggún, Allaye hoiyé, hádis kudusi onora fúniso, Muslim Córif or riwayat goijjé, Rosul sallallahu alaihi wasallam e nokol gorédde, "يا عبادي كلكم ضال إلا من هديت." Ó añár bonda ókkol, tuáñra beggún sóhi rastar mazé no tákiba, zodi añí Allaye zodi hedayet no gorí de óile. "فاستهدوني أهدكم." Tuáñra añí Allattú hedayet mago, tuáñrare hedayetor mazé rakíyum. "يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم." Ó bonda ókkol, tuáñra hána hái no faribá, tuáñra beggún uwaiccá tákiba, zodi añí Allaye no hábai de óile, añí Allattú mago. "يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم." Ó báiyain, Allaye hoódde tuáñra hoór udda findíbolla tuáñrattú takot nái. Tuáñra hoór suwor udda no faiba zodi añí Allaye no didde óile, añí Allattú mago. Hádis ibá lamba hádis, ó báiyain. Tóile bonda hoóde ibá bicí zaif, bonda hoóde ibá bicí komzur, bondattú Allar torof hámica ruju ówa foré, Allattú hámica maga foré, Allar lói bicí dhañra taalluk táka foré, tói baade Allah tabaraka wa taalaye rahmot goré de. Ó báiyain, añára eddúr lamba muddot kiyólla añára duk fair, añárattú saá foribó, sinta gorá foribó, añárar bútore honó ocánti óde, héndilla asbab bicí asé né, ziyánor zoriya añára aziya ocánti óilam. Yián saá foribó báiyain, beggúne báfi só. Añárar bútore edún kiyólla ocánti, eto lamba muddot kiyólla añára duk fair. Wallahi, tui sailé, faza de kiyólla hoilé, añárattú de asé mile de akhlak ibá nái. Añára ekzonolla arekzone dua gorí de akhlak ibá nái. Añára beggún mili tákiyaré, beggún miliyaré ekkán ham gorí de yián nái. Añára agor hálot, ehónor hálotore mutala gorí baade, study gorí baade, derasa gorí baade, ekkán strategy añára ektiyar gorí de, ekkán khutuwa loi de, ekkán de asé mowkif ektiyar gorí de, héndilla añárattú de asé ham dahá no zar. Añárar koumor zimmadar ókkol, añárar koumor moulovi sáb ókkol, ustad ókkol, céh ókkol, elómdar ókkol, lidar ókkol, beggún miliyaré agor hálot, ehónor hálot beggún inore derasa gorí, ekkán mumikká kengóri soliyum de, kengóri salaiyum de, kengóri añára sóiyum de, éilla ekkán ciz mowkif ektiyar gorón saá. Ér bútore bicí afzol óiye de ki, añára kengóri añárar koumoré din motabek salaiyum. Añárar koumoré hóraf cízottú keéngorí basaiyúm, yián beggúnottú kucíc gorón sa. Allaye añára onora beggúnoré toufík douk, إخواني وأحبابي الكرام. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.